Natalia Segura, El Punt Avui. On Catalonia, there are 10 Catalan politicians currently in prison, 7 left Spain. There has been several protests in Barcelona in the last weeks from both sides. Do you consider this as negative developments as you are monitoring what is going on there? And second question, you call for dialogue on 2nd of October. It's like 6 months already, more or less. Do you consider you have failed in calling for dialogue? And third question, do you consider doing something else than calling for dialogue in this particular conflict? Thank you. I think we had the opportunity to discuss this a number of times. You know what our position is on Catalonia, and I am not going to move away from it. Yes? But you didn't answer my question. I asked if you consider what is going on right now, which are new developments, do you consider them or not as positive or negative developments in this conflict? What I mean by saying that I will not depart from the position is also that I will not now start commenting individual developments as they unfold. Our position on Catalonia remains unchanged. That triggered many, many hands. Where do I start? I start from the back. Yes, yes. Yes, hi, Nikolai Nielsen, EU Observer. I had a question on the US Cloud Act, and I was hoping you could perhaps map out the possible implications this has on the GDPR, Privacy Shield, and perhaps as well detail any parallels or similarities with your own broader proposals on electronic evidence. Thank you. We'll get to this in a moment, but I just want to be sure whether the other hands were about to follow up to... No follow-up. Was it a follow-up on the previous question? Yes, then if you don't mind, then I take the follow-up question, and then we come to the cloud. Morning, Galavotti, Eden Kronos is always on Catalonia. I mean, there have been a lot of arrests. The candidate president for Catalonia has been arrested. Puigdemont has been arrested in Germany. I mean, how long do you think that this approach of saying that it's just an internal matter of Spain can be sustained? I mean, do you think this is a sustainable approach in the long term? Because it's clearly a political problem, not a judicial problem. Thank you. Look, I think our position is grounded in the very relationship that EU law and the Commission have with constitutional processes in our member states and the constitutional legal order in our member states. So this is a position that will not change. If you ask me about judicial decisions, judicial developments, on which we do not comment either, neither here nor anywhere else. Are we ready for the cloud or no on this? Yes, please. Anna Vandensky from Europe Diplomatic. I have a related question because I'm interested. Tonight, Mr. Juncker, President Juncker, is going to defend human rights in Turkey because a lot of our colleagues and politicians are jailed. So my question is, what arguments he's going to use amid this situation when Catalan elected leader finds himself locked in German jail and the other activists are also in jail just for organizing a referendum? Look, I will not enter into the comparisons that you make, which I'm not sure are entirely accurate. What the President is going to say at the summit, I think you know what his line is. He said it out at the end of the European Council in his press conference. And of course, he will give a press conference after the meeting. So I would prefer for him to say how the meeting went instead of me sort of preempting how the meeting will go. Jurek, and then, yes, then I move back.
Bonjour Alexandre, j'ai une question de suivi sur la Catalogne, j'ai des questions sur 2 autres sujets, donc en tout cas je pose la question sur la Catalogne. Tu as l'air de dire qu'il n'y a rien de neuf, donc votre opposition n'a pas changé sur la Catalogne, qu'il n'y a rien de neuf. Moi je vois que vendredi par exemple, une personnalité qui allait faire l'objet d'un vote d'investiture pour la présidence de la Généralité a été arrêtée. Et beaucoup semblent indiquer que cette arrestation, ainsi que l'autre série de mandats d'arrêt ou d'arrestation, était intervenue alors qu'il n'y avait pas d'éléments neufs, je dirais, dans l'enquête, sinon le fait qu'il y avait un fait politique. Et donc, juste ma question, c'est, ceci ne constitue pas un élément neuf dans l'appréciation de la pratique et du respect des libertés publiques et des valeurs fondamentales en Espagne. Il n'y a rien. Tu te réfères à la coopération entre les autorités judiciaires de 2 pays membres et sur cette coopération judiciaire, nous n'avons pas de commentaire à faire. Passons à d'autres questions juste après. C'est sur le même sujet, David? Vas-y. Merci. Oui, c'est sur le même sujet. Je voulais savoir, premièrement, si le président Juncker ou le vice-président Timmermans sont en contact avec les autorités espagnoles pour suivre l'évolution de la situation politique en Catalogne. Deuxièmement, vu que les deux, mais surtout le vice-président Timmermans, comme l'a rappelé ma collègue, avait lancé un appel au dialogue politique, je te repose la question, est-ce que l'appel de la Commission, et plus en général de l'Union européenne, vu que même de l'autre côté de la rue, quelqu'un a lancé un appel semblable, est-ce que cet appel, à votre avis, a été suivi par le gouvernement de Madrid? Merci. Oui, David, en utilisant une autre angle, tu me demandes la même chose. Tu me demandes un commentaire sur le développement actuel en Espagne. Et comme je viens d'expliquer à ta collègue, je ne suis pas prêt à donner de tels commentaires. Merci pour le follow-up. Non, je te demande autre chose. Je te demande si la commission politique de M. Juncker pense que ces appels au dialogue qui ont été lancés dans le passé ont été écoutés. Je ne te demande pas de commenter ce qui se passe à la frontière entre le Danemark et l'Allemagne, ou des contrôles de frontières qui ne devraient pas y avoir parce qu'il n'y a plus de crise de migrants. Mais évidemment, on obéit aux capitales européennes et donc on laisse les frontières. Je ne te demande pas ça. Je te demande, est-ce que les appels au dialogue de la Commission ont été écoutés par Madrid? Et je te demande un élément factuel, est-ce que le président et le vice-président sont en contact avec le gouvernement de Madrid? Merci. Alors, pour le président, ce que je peux te dire, c'est qu'il est en contact avec tous les dirigeants, très récemment au Conseil européen. Pour le premier vice-président, je ne le sais pas actuellement, mais je peux évidemment vérifier. Et la première question, évidemment, tu me demandes d'apprécier ce qui se passe en Espagne. Et on avait toujours dit que cette question relève de l'ordre constitutionnel interne de l'Espagne, et je veux rester là. Ivo, is it on the same subject? But I think your colleague here, no, now she's no longer interested. So I take Bruno, and then I come to you, Ivo. Yes, Bruno. The pattern of arrests and the manhunt going on for 4 of the Catalan separatist leaders have highlighted the efficacy of European arrest warrants. When these arrest warrant system was designed, we were told it was for terrorists, for child traffickers, and the like. Is the Commission happy to see the European arrest warrant system being used to arrest people
on the run on charges of sedition for organising a referendum. Bruno, the European assessed warrant is a purely judicial procedure dealing with the cooperation between judicial authorities in the European Union, and it is not for the European Commission to comment on individual instances of such judicial cooperation. Ivo. It's a sort of follow-up of this question, but I mean, it's not the duty, isn't it the duty of the Commission to control the implementation of the arrest warrant, European arrest warrant within the European Union? I mean, this is a EU law that has been implemented in the member states, but it goes under the control of the European Commission as a guardian of the treaty. Are you performing this duty in this specific issue or not? I think that was the same question that Bruno had. We do not comment on individual specific cases of judicial cooperation. So, you were waiting for a long time.